Paso mucho tiempo leyendo. Leo noticias, mercados, opiniones, consejos. Y cada vez tengo más claro una cosa. No todo lo que leo merece mi preocupación. Hay mucho contenido diseñado para activarte, para preocuparte o para hacerte sentir que vas tarde. Pero luego levanto la vista y mi vida real es otra. Mi familia está bien, mi casa está en orden, estoy construyendo a largo plazo y no todo lo urgente es importante. Y no todo lo importante hace ruido. Y mañana otro vídeo, chao.